I will sing to the eternal. He has triumphed gloriously. He has stretched out his right hand and hurled the foe into the sea. Oh, eternal, you are my strength, my song, my great salvation. The eternal, he is my God, and I will glorify his name. I will chase them and overtake them, catch them and divide the spoil. Said the foe, I will destroy them, but the foe drowned in the sea. Oh, eternal, at your blast the waters piled up, tides were dammed. Oh, eternal, who is like you, glorious in holiness? Nations heard of it and trembled, dread and terror on them fell. Chiefs of Edom were affrighted, they all trembled in their fear. Pharaoh's horsemen and his chariots sank into the churning sea. The Eternal led his people over dry land through the sea. Ile malo
finau pea o te manu malo ai. Ia taunu le malaga i le malo i lugar. Hea te mea lega ma mea uma whaigata. Ya. Malo al pese mai ya malo fol mafuta mai le vai ngole. Ole fiafi. Ya ma ole ua tato nus fulu. Ya inei New Zealand, Auckland New Zealand. Ya ai manatu. Ya. Ese umata tu taimi, o taimi nei le utars fulu manatasi Samoa. Ya maisi vai ngole atu nu se vai ngana ia le malo tele o meleke ia mawai. Ia wa o meleke o wai. O la tou, o lo o faisi la tou. Vavel taimine, ia peitai ese fo yaso. Lona winga o le ua pongi sa tatou. O tatou sauni atu mo le asu to na itaia. Ia ale sauni mai ia Amerika ma le whaai tūlangi lea. Ia ile latu was for reile taia. Anyway, ia mita le nganga ma whaia ele loto mo le mafufau. Ia vivi ilawa ile tua ilo na ngale lei. Lona lofa whai pea lu tauru fafo mo le tātouru fale le nei yaso. Ia ma le nei fui vai yaso atoa. Ua tau lau o wha moe moenga uma sa tātou moe miti. Ia ma wha tino ina tiute ma whi au mga aluenga sa tofu al tangata malana sa whai. Wa fo ini wha moe moenga sa wha taunu ina ia vi ia le tua. Wa fo ini wha moe moenga ili wha taunu ina tātou wha te tali le tua le te talo. Le nei fiafi, ia tātou te patipatia le lofa ma le anga le leo le tua. E o mo fai foi na mori mai lo tau soi fua mo le tātou wola. I le rei foi vaenga o le fiafi, o le ua pongsa. Ia o le ala amalama le stona. O le fai tau o le mātou i kāresia. Ia ma i lātou umalawa e tausia le sa patipa ia o le tua. O le fiafi le nei o le ua ufitia le ele o New Zealand. E le pongi sa rona winga ua tātou iai i tū lapa ia o le sa patipa ia o le atua. Ia e tofu al tangata manona taritununga, ia a o le tūlanga nai sia mātou e kālesia, ia mai lātou o lo tausia le aso to nai o le sa patipa ia o le atua. Ia mai whatalo whatoi lea ele swafa manu malo Yesu Keriso. Ina i o tātou tua āsina sina, o lātou o lo tu i pēr le muli papanga. Ia matapu ia whaivo Samoa. Mai lava i maunga mau alulunga se ia o i mauna iti. Ia o tau walo mani a tātou whanau. Ia vi ia le tua le lea fiafi pe apai o lo o maua lo so i fua maria. A whaifo ia le o ato toa. E vi ia lava le tua. A wala so i fuanga le nei. Pe tātou te maua le malosi. Pe tātou te maua i whanoanoanga. Pe tātou te maua i fiafianga. Po le alava le situations o lo iai o tau soi fua mo le tātou wola. E le ngalo lava na tātou avele vi inga o le tua. Aua na i whaoa e sesi lava mea o le lalolangi. Ia le vi inga o le tua. Ua na o ia lava tātou te whaafo ia le vi inga. Aua o ia o le tua soi fua e whaavavau. O ia o le pule au au. O le mata i sauma le tufunga o mea umalava. O lana lava fōwhanga mamana. Na ia whai ai le langi ma le lalolangi, o whetū ma le masina o pāneta, o le ea ma le vāni monimo. E awala le le upu, o le upu lea na liu tino tangata na avea ma o tātou uri whaola Yesu Keriso, o ia le ona le fōwhanga atoa. Ia vi ia le tua le lia fiafi, ma e whatalo whatu le nganga, ma walalo, ia, ma le suafa e le ise, si suafa i lunga atu. Na le suafa manu ma lo Yesu Keriso le tātou o lii, manu tātou whaola. Paua leo le suafa tātou te mauai, le ola e whaavavau le nā ma lo i tua atu o le tunga mau. Ia mai manatu fo ua lo whanga o le tuitonga ua,
telefo i vai aso whato a tātou toi whiroa i le ni pōles forile. Ia, ia ono le tele o le tuatua no asa iai, le whea ngai ma whaalavelave, whea ngai ma maliu, ia po oti, ia o mea umasa iai, pētai. Tātou te i oe matari tonu. E whaia e le atua mea sili mo lana whanau. Ua mawai atu le atu wasa, ua mawai le atu awa. Ua mawai atu whaingatā, pōpua ngā, ia, ma le nganga o le loto whaavau-vau, te tono le mātou ainga. Ina ua mawai atu si o mātou tina, o mātou si o mātou uso, last 2 weeks. Ia, ai tari tonu, o tau, to tere hui tātou o loo whea ngai, ia, ma le ti ngā, o le malanga le oti. Toi paua leo le whaafita uli, ma le vaenga o loo, ele mwhain tātou whaumutia. Se iwa ngana ua toi fio whaalua manu tātou wani i whaola. Ona whaumatia lo leo le oti. Ona whai mai lo leo upo le apostolo, le otie o wheo yeilo tui, le tunga maue, wheo yeilo manu malo. Ia le fisiri, tate maua le nāso. Of course we can maua. Tātou te maua, pēr whai tātou te pepii, ma tātou muli muli, ia masawa vali pē yala o le tātou utua. O ma losi o le porkiki ma mea whātou sina le neila lolangi, aua lavani o tātou se seiei, pē tātou te whāte tawhai. E ala le de tātou sawa vali ma le wha maoni, i luma o le tua, ma tausi mea rai whai mai alanga whiong. Mana tua, o le kerisiano e muli ma sa vali, upu malawa lai whai mai le whiong a le tua. A whai ele o whai mai ai, ele ise mea la tātou whai ngā mea. Ia ole nei fiafi, ia ole whaatalofa na. Whaatalofa whaapitoa lawa na i o tātou mātua, ai maise i la tau. O loo le ato toa le soi fumuni le tino. Le whaata o tori o le whale e fumu le apursi o tō whanga. I mai ngase si ingatā. Ia, e le whaingofie. Ia, e le ngati lea o le whaatalofa tu lava lea. Ma le whaamalo ia te o tau o loo ngafa whaamatua whaiwaina le tau singa o tau tua ma mātua. O alo ma whanau o uso matua whawhino, uncles ma aunties, o ai lava o loo ngafa whaamatua whaiwai o tau te tono maota, a leo maota ngase, o maota ma tātou lao ma te tono tātou whare. Ia whaamalo le whaatotoa wai ko ale pūlo o le pōrkalame, ia au tau. Wai o tau le ngafaina, ia, ma le tautuaina, o ila tau o loo whea ngai ma mawhatianga le tino. Ia lai mai. Ia ona whaatalo whalo ia tulo lei pa anga tō tino le tātou pōkalame. Mata mō mai o le tātou YouTube. Ia whaatalo whatia o tau le o pale mai. Mālo soi fuamulia, mālo fo le wha mālosi. Ia moise, ia o le tātou pōkalame le nei fiafi, mālo lava, tari tonu na manatu, ia la tātou whaangaina fo le nei wano wha auro, peona sila fia, le o tātou iai lunga o le tātou au nanga lea le pōkalame o le tamo le vausa, o mawhai ana e wala au mai, whaailoa mai sau fina ngalo, ma sau manatu, ia o le ale mata upu, pe te fia whaatalofa, pe te fia whaamalosi se tasi, lea ua maua le tātou vanoi lunga, le tātou messenger, le tamo le vausa. Ia ma le tātou telefoni, ia waila. O kere ma kau waringi telefoni. I think it's 0275 175 4892. Oson, yo le lo pesa o pesa. Anyway, a feke vidi mai sa o ngo inga sa a feke fi vidi mai ngai agi. O no inga la pe fa le se telefon. Anyway, o musi ko fa una to mai ni se fa. Ya al fa lo fa. Ya sin fa lo fa. Tatu fa angai lu tatu Facebook. Tatu Facebook mai lu. Oh, mo autosi so la fa. Ya ai mo se la ya. Tamo lo sa. Ya tele la tu lo mai mo tatu ngalo fata singa ko ko tamor fata lo fa wala va faiva matu te fenga o poli befo ole o por kalame ne o le o to amatali tatu por kalame le fa
Ole Paul Kalame, ole Asia Singa I Mautanga Singasika. So visiting our sick ones in hospitals or in houses, this is mainly the program for us, for you guys, people who are really sick. We do pray that may God help up in speed recovery, in regardless of whatever sickness you guys are. So, Paula Nifa Pitola. I tātou mautanga singasi. O whaisi lewa o motusia tātou pokalama. Ona o le tele o. O mea sa lungala loa. Whasua fuaenga tūlama tātou pokalama. A lea la ua te amatalia lo ua ato toa uma tātou me whai ngāluenga. Ona iei lo leo le manatu o le whai pokalama. Ia. San. Sio mengu mena kirifon. Ana tole pokalame ea ole a whaatinolo awa o leo mawhai na e wala au mai. E aweisa u wha malosi se ta maa po se tinao le to e kālesia po tinao le ainga po ta maa po ai lava e te sida fia. Ai te sida fia fo e ole mai mua mai pe ole fo e kau make po mai mua mai lunga le tātou palkara. Ole me tā uolo wala au mai momori. Awa ia tangata le tātou paanga. Ole wha alonga ke wha apea. Sole, ngo fa longo langa moli melo fa ngo skenge mo oru. Ya fa ko ele mo ki ol menga. So ole privilege la na le mo I. Ia mai to fa matala petu lango tatou pokalame ai tatou tele a mata. Ona e tele lava o to le fu to apale mai nis telefo nis o FCC li tu lango I tatou pokalame. O le whaalunga tātou pōkalame pe ona masani ai. Lea ua tasi lua toru whaalima le ua ono aso talu na whaangasolo tātou trial period ia. Ia ma whaalwako ia whapena. O lea ua te talaina tātou messenger, ma le tātou numero telefoni. Ia, but o le privilege umai ia, e te maua umai lunga o le tātou YouTube. Le tātou YouTube channel. Nono winga o le tala. O lunga le messenger, e te whaafafonga mai I lau tala noa le, wa lea, ua ese mane mai, ia o le manino ale, le tau whaafonga mai le lai voile le masani, lai mau o le speaker o le telefoni. O le kola, o le person le call mai, tau te le mauala langa o lai alu le audio anga I tonu o le YouTube channel. So o le tā uala ngā o lau asiasi mai lunga o le tātou YouTube. E te maua umai lava le tātou au nanga. E te maua I te maua e mwhainga I wala au mai tā tala noa. E mawhai fōina e whaafonga I tala noa ngai e whai. Talk live back show. Live talk back show. Ia, o lunga lau tātou Facebook. E le maua la le meana langa e le o mawhainga alu le audio ngā o le alu umai I. Secondly, ia e te maua e tātou live music. Pea o ngā kākaka ko pese to vāi. Ia, e te le maua lai lunga o Facebook, e maua umai lunga o YouTube. Ia, e pēla o vāenga ia tā ua. E tā ua ilo o siasi mai lunga o tātou YouTube. A whekere masangi, a wha masangi mai lunga o tātou YouTube. Wa e te masangi lo lunga o YouTube. Ona pēa le normal, just like your normal Facebook page. E whape ngala le me olo o iai. E mawhailanga e whaafonga o mamea a ale pēla o tūlanga na. So, pauli mele o ke kau whaila vai whai ina ia maua mai le Facebook. O le alo le live music lunga au kango kau ki lunga ina mai whain kau eko aku le ele pese. Pat piano whai atu o le au nanga a toa lava. O lo o manino, mamala malama I lunga o le tātou YouTube channel. Yeah. Mo tātou I upale mai lunga le tātou YouTube. Ia ngā le tinko mai apa o kilia kua le mea. Tiri aku ka kou leo. Leo ke vai aku I ka kou mea whainga lenga. Ia o lo o kilia umare tātou leo. Ia e tusa pe o na iai le wha moe moe. Ia o wha mala mangala na tātou po kalame as always I po fiafi uma. Ona o lea lava e pale mai tangata fou. Ia ai mai se fo. Ia wha masani pēla o tau wha fonga. I le wha matalatala I nātu o le tātou por kalame mare tūlanga o me e iai. Ia o le tūlanga la na. Ia o le fiafiri nei. Ia peona o tā ua. Whaisi umi.
o tu ua whaapoe vangare tātou pō kalame. Pō kalame lea sa naua i aile amatanga o le au nanga i lunga o le Facebook. O le asia singa lea pe asi atu i tua āsina sina. Po so se tangata lava ua le ato tole malos. Po te tonu mau ngase i whale mai. Po te tonu po te tonu o tātou whale. Ia, po te tonu fo'i o whale fo'i e le ta ua o rest homes. Iwa te tele o tātou mātua. O nai tā oto inga, ua kuua inga, e kea inga, i ono situation te tonu a inga. So ele mo whaia lana misi le vaenga le o lo maua i la tau le ato toa le malos. Ma whaanga lana e whaapitoa i lava le pōle nei o les whareile. O se pō e moli i o tātou lo whaanga mōna i o tātou mātua. Ma i la tau uma lava o le ato toa le malos o le tino. Ia, o le mafuanga la la o te amata nei le pō nei les whareile le tātou pōkalame. O whaisi lewa ele i to e whaau, whaiaina. E ona sa iai ele o mafau. E tuli matai pēle mea o te manao iai. Ina ia mawhai ona e wala au mai. Ia ma e momolini o lo whaanga. Manatua. So se vaenga le lalolangi. Se vaenga po where vaenga lalolangi le mawai mea le o le internet. Nai lo le o iai o lo whaanga. Pe o ele tātou pōkalame. Ai so se vaenga. Ia o mawhaina e wala au mai. Ia momoli le o lo whaanga. I e pele mamamae. I mafutanga o vala. Ia of course o ngai mwhai ana e moria ula whaanga i lau message ai i le tau ainga. Ai whai e te whina ngalo e whaanga ai fo i mori tātou pōkala me moria ula whaanga. I ole me tā uala nga. Ia ta singa me manga ia. Ia ai whaatalo whatu o ngora ko kele o ko ule wa on board mori tātou Facebook. Ia whaatalofa tia o tau umalafa. Ua umare tātou whaatalofa. Ia e toi whaatalofa tu mo o tau. O leo ua maua re taimi e pale mai. Ia malo soi fua munia. Malo fo le wha malo si mai. Piona o tā ua. O le pōne e sea fie tangata e. Wara mine e taule e tō teling tangata e o ilunga le. Ua fo le tō telo tangata. O le ua o nightclubs. La uo i whale tāwhaonga. Whea sia i uo mai masani, uo i whale ainga. Pō le ala watu ainga mea. Wa o le pō nei ma le pō tae au. I pi o pō ia e uo ama wale taimi. Ua uma mai ngā ruenga. I mai peiwhora o te tā ua soa. O le soi fuanga nene e whapā lengi i whapenga. Tātou te usu le asonga fua i las whaleile, pōlo las whaleile. Tau lona whaising ka whao hoilen. Ia pē miki singa apa hoilen. Ea ma get together ma kau a inga ma wō mai masani. Pē a whai e maua. Ea wa whaile e kua i ka ko vai la. Usu. Ea whai ma mona i taimi e whapengi. Ea pēla o sa moa ia i la ka vai. O lai kumu mo meo nightclub. Ea whapena whai nei. Ia whaila le e wale au ia o kalanga sia sa mafuta mai tātou lai. Ia wala e wo o kai mi vole le wa makanga le koe sa vavali wale e koe papai vai la lau ele. La o sa vavali lungo le ea kama makei. Wa hadu e vang. Ia whai o le maua le avanoa e te mafuta mai ia ma lolo. Lano ingo tātou pō kalame. E moli elo whaanga mo i lātou. Ia, makakaha i longia kā koupese. So o le tele ala o la whaanga i mo moli le pōne nei. Na ona wha leo lava. Ai, wha lango la le tātou music collection nea. E wha fonga mai ai. Ia, i lātou o lo o maua i ngase. Tonu, mana tuafo. Po le a le ke leo upo le tangata. Po le a fo i le leo le launga le whaiwhi au. Po le a fo le o manatu o le matai. Po o le ngona o le whanau e momoli i tangata le mai. Po le ngasi. E le aise me sili o na pai le whamalo longa i le tino le tangata ma le loto ma le mawhau. O le tangata le mai pe ngasi. Na ilo le mele o le pese. Na ilo le pese. Lua le po a kua whaafonga ma whaalongo le tangata le ngasi i pesenga. E moe file mu,
e mapulele a tangata foi lele kala ngoa kule mai kusa lai fai mai mai ma lo fa aftai mo a ko kiki fai mai mai ku ulo ai alu lo ki nga u ka ringa lo kala ngosa so ele ai la sesi me ko kia sili ona le momolingo se fe au mo ila tau lo maua ngasi o le tino. Male ma fau na ilo le pese. O le pese, o se pese, o le vaila au. Po o le fia. O le vaila au au ngā. Whamaia. E le mamango iwi. E le ngate fo ilea. O ila tau o lo o maua i mai fu i le mautonu po o le ala vo le mai. Ia. O le tātou po kala menei mo le nei po. So o le tele la o le tele o tūlanga la e tātou afi. Ia, ngā tātou whaalongo ai pese. Nana whaaleo akua, arua kumpese. E peila e tā ua ai le vaenga lea leo utala noa tuai. E te su mai lunga o le tātou YouTube channel. Ia ona e mauailo lea e whetau i e ki rola malau speaker voi le kamale peisi. Ia ngai whaalongo lole le ka alidilili o leo tātou music collection e lai. Ia mo le tō se whi au mo. Ia whaifo ngai e miki singa au apa voi le lea ua e boring au ngā oe. Ia o musika voi la ia. E mori aku le au ia oe. Anyway, o le tātou pōkala mena na ne whiawhi. Ia. E toi whatalo whatu fo ilungo le tātou YouTube. Ia, ele tō tele o nai uso ma sania ia, maisele uso ia tito, ia, mare sau lalo ia tele, whaasol, lātou umane, e ono tātou pōkalame, ia o mailo lātou, ia. O le pese mua la lea, o le usuina, pe o le matai. Pese lea, Whai mai upo le pese lea. Pe tausi e Yesu. Inga e whai mai. Pe tausia oe e Yesu i o pōpuanga. Po teimi o mai mamawhatianga. Mana tua a o le teimi e o ai o onga o mai. O tau whaafafonga tu amata tau whaalongo atu. Ai. E pe ia o mai arka koukai. I le taimi e te ngase ai mo tātou whaalongoina. Wa matana tātou wa a pe wa ruakua lau wa ai fo lele malau whaalongo i lau tino. E pe ia o lau taimi ne. Wa e whape ngā taimi pe a o anga te tele le alo ngase. Ia ona te talora i a tama. A whai o tātou taimi lea. Ia so be it. O le teimi fwoi nā tātou te langonai, o a mea o le lalolangi le ka kou ke ka upe ai. We have to let go. Mau alo tātou i mai o le tino. Let go uma mea uma. Mo mea o makai, mo mea o mea whai, whaalawe. Kia i uma ngā mea. Lai e isi o lo whiola. Ai mo oe lea wa e mawhatia i mawhatianga ma mai o le tino. Oi nā lola e tupo i lau langona, pe tausi o e Yesu. Pe tausi o e Yesu. Pe se me volele pi o se fesili, e te toi fesili ai lo mawhau. Po tausi o e Yesu, wa e whaalongo tua, wa kausau kam. Ia wa alu solo lau popole vale. Le te leo au mea whaale tonu. Sa whaile lalolangia o mōne malosi. O taimi la ia whaapea o amata. Ono e tau whasiri lohane. Pe tausi o ia. Ia. O tātou pese la lea la e whaafonga mai. Ia e tusa la mole maengana. Pese la lea pe tausi o Yesu. Ia e whaata lofa atua ia i lātou umalawa. Ia o re ua maua i ngase o le tino. Tausia e
Pea mafatia o au Alea sofile mu penate tausia o au Io e tausia o Yesu Io puapuaga Pe amava ele toi tu te mapui lugar He tausia e awe Yesu Pe a fitale ala Pe ale mawase malu pena te la foai Io e tausia o Yesu Io puapuaga Pe amava ele toi tu te mapui lue E tausia e au e Yesu Pe au tau pau Amalosi mai le Filipe tago mai lo ali Io e tausia o Yesu Io puapuaga Pe amava ele totu te mapui lugar Pea o inalata mai Le aso e o tiai Pena te lago mai lo unei
Ia lena, e le fesilina, pe a o le teimi, wala ngona le to le malos. Ia, ona ye lolo le fesilina, pe tausia o Yesu. E o pula na o le pese na o le pese e original o le pese ale kalesia so fitu. Po le SDA, ia tasi o pese ese le mana ia o lona whātunga i whitau i le lei. Ia mani tātou pōkalame o le asia atu i le maota ngase, to tonu o lawa ma to tonu o tātou ainga. Mo i lātou o lo o whātā o toria. Ia o le whaafeiloa i atuna le tātou pese a matalena. Ia po ai lava se matua taus a ai se po maua i mai o le tino, po ka maiki, po o le autalawau, ia o le ngā. Wa fo e mauti no la e tausi le tamama le tina le autalawau. O la i eri tangata matua o la i ai. Tasi le mea toi wha manatu atu. Tātou tūpulanga. A whaitele, fwele le wha le interest mai pōkala me wha pe. Ana i le tangata matua i le koufale. Ia ngai kangole ki e, tu i eri tātou pōkala. Ia ngai alule o ka wha ai ku o kere fongi ngai le au mātua. Ia e o tu i le service le tātou pōkala me. Ia o le a mata le tātou pōkala. Mai e a mata mua kauri e foi o mea umai senta sa foi. E mua a makamasa foi. E wa pe vole uporu e fa au a mere i la la komoku ia e mua ka ko a makamasa foi a mata mai lava e fea ile me ngoto ile la o fe foi ngoto ile la ia o le mele ka ufao po o fole alupo po kupuka tufuta foi le fi nga o le mele e pia o tufuta foi e ngoto ile la pe pesa ia po o ai lava e a mata mai na sau i le whai tū umana nā sā lenga. Sau i le whai tū a sau. Ia, so se whale mai lava, se ia tau mai tua sivi. O tua sivi lava le mei no tātou se la whai. Ia, o le pese lea mō lātou. Ia tātou whasau solo, kulo le nguu ia ma. O tua ia i lātou ma. Po ai antangata o le uke malamalama ma uloia. Ia o le a mensen do kuala ko suafa. Ia e pio ta ua lea, nau te tala atu tātou laina. E fia wala au mai leu whaasa o mali tātou telefon. O le 0275 174 892 mo tātou ngengi sila. A so o se tafo le lalalangi ia le na le messenger na ua avanoa. Ia e te wala au mai ai. Ia a mai fui sau whaasoa. Pe mo moli neo wolo whaanga. I wo mainga ia mai masan ia alela wakurka ko pesele ia mfaso solo toila Ile malo
Oi, ola ngono mai. Lela. Testing. Sorry. Ja. Lela toi viliat, lela kang fai viliat. Ja, on sa imata tu. Hallo, kalamet. Ja. Ja. Se kongi kia kurko ingale. Ouro disable. Also. Ja. Saya formulia, sorry. Ya, lagi babai. Ila faliga. Ya. Pa manuru to le fiong. Lela da cancel la ela le camera. Ina ia le leile flow o lau sau no mai mala utala no atu. Ya. Ai tala no ale. La kape kape mai le camera. Ya nga, ya. Ya nga. Ngai ola mela ukema. Anyway, ya sau no mai. Ya ole ua. Ya na lau mana ya. Ya. Le utu fa fonga mai longa le. O le tātou pōkala me o le molinga o lo whaanga moripo. Mo e mo tanga singase. Ia, o le ala e mo tātou lunga o le tātou Facebook. Ia, tau te le maua mai la le kōlo mai le tātou ta mamutua le. E awhai te fi whafonga la i lunga o le kōlo le. E au na e susu mai le mutala mai a lunga o le tātou Facebook. O le live vai manino le le. Ia whatalo whatu i lau fionga le matua msoe. Ma lorso e fuamnuia. Ma lo foi le langi mamama le tau ata i le nei vanga o le fiafi. O mai. Ia, sango inga ma. Langi de au oi lau whakaleiga. Ia, e de ai o pure alo whare li e mau lava le manguia whawhikai lava. Ia, vi ia le atua. Ngā lo. Ia, sau no mai. O leo te mau atu. O leo te mau atu i lau sau longa o whape o lo whaanga i li bau tanga se ngase ma i latu o lo whaatau lia fu o le wharama le aku si e tō whanga i maota. Moni lava, ia o lea. Ia, e peo e sa o le leila ma le sa wanga ma po kalama a wa kako fua ku ia. Ia, kaimi ngei o lea e a maua lea mangoa e whaafonga ia e pa ia mawurunga fo i kupu makamari e me ke fo i o le au ula koa lo whaka kuria i mau ngase ia po kungu fo i o mau kamalawa o kaku wainga. Moni lava. Ai a ngā fo i lau polo kalama e o le whaima mai anga i sangoa ngai wha maro si au ma ki mai ma mori e fo i lango ngā lofa i e o ma kia i ngase
Mali Ai la. mai se lava ia le mau nga si po. Mali. Ia longa le lei fo o le e mau fo le musika e ko va ai de sango. Io. Ia avea o se o richi vea vai la au va nga mo la ko ma ki e mai. Moni la. Pese. Mai fo i kala ko le pese e anu kis. E anga fo ile ne moe fai ma vai la au nga. Ia a le pese fo. E fangu ai le loko ma kia ma ki nga inga. O mai o meu whakawhanga se se fo i ma mai la mo ngi o langa. Io e moni la. Ia ma ngai fo ile lau sa wanga. O o fai fo i ma mai le whaukuanga i ala i ia fionga pa i ale kua. E so soangi fo i langonga ma kianga o ngai ka ko ma ki nga ma kua me se fo i le ma si fo i ma o kiri lava fo la ko o lo nga pe ngasi e ga nga lava la sa nga i kulanga upu fale nga e mo muri ko se au ka wa la ko fa ma lo ni po a wa ma fanga lo nga ma fa na li la ya e pe fo la e sa o la sa nga pe sa o fo la sa nga i upu fa ma fanga wa fio nga le ku ya nga pe nga fe me fe la nga valu fe mai ele ese pule kanga kale aso oki ai na liela no winga ala e fa to so mai ele tuale pule pe no fe mai foi uma ku poinga ele kua o ka waso moni la ka sanga o masinga e pe o kulanga la ia ka kiloi ele o ia ka kule mala mala mai ke mi oki e kanga a uma fa kulanga ele kua la foi wa iai kulanga wa le ko so po i se si le ala ka pula na liela ai fa mai kala o va ku le fixe fu ka sa ia wa iai fo i mai ma ki nga o kingo o mai mali ai pia ku ka sa fa ka pula i ngol malo si o le fixe fu liela ai fa kai la sunga ku sai ma ki ma inga le lei o fa ku nga le lei wa po inga ia e mai se le momori mai no pese fa le nga fa Sofia ai langonga fia o ngai o ka ku ma ka ma ki nga ma ku malo fa ia e pe o i ku nga ka ku ke momori labo ka ku lo fa i ngai o ka ku ai ngol o fa ka ku ria i nga se o kingo i mau nga se ai me ko kongo ka ku ai mali o lo ia fo ia si ko finga manga mai sa mo si mai fo ngai ni sila mali wa ko ngilo nga yasu ya la wo kala ka ya pule ide ba kala ngo nga fi ke fongi o nga wo manguia la bo ia wo bal fu polo ko sanga sorry mata ya wo mori ya ku lo fa nga isi ko finge o lo kasi de mau sa mo ia si fo ma soe to malatai ya e pio o ngai o var fu mar kulung ko sango ia lava mo ku o mako ya ai peila o le nga fi ya ke ya o maki ke video kama kala ngo o nga o le lo fare ku o manguia fa tai o ma lo si ma sui a kola nga fa longo o malanga mai sila si mai ai ma fa ka fa le kongo sa mo ia o nga ke le ka fa ko la o va ele fa mai ia o nga i ko lo la fo ia ai de ia ni su nga ke le pe o me nga ka mai lo ni sila ia o lo mo siang fa nga o fa mai ia o le kala fia ia ke wa manguia si ko finge o la ma ko mo siang fa nga i se mai fo inga fa nga ki mai ai i ni sila le melo ko wa fio malala ia o lo nga mori aku si ko finge ia kasi de mau ta mo si fo mo soe o marakai tasi le mau o ngai va nga ia le di ia le le o ka ku kai o ka minganga le sui fu mo ka wola e ka ko hori ka fia nga i fu ngai o ka ku ai ngai sa mo lai sa fu mai ia la fu i mo i la ku langa ma kianga moni lava ku langa nga se e de fa ku nga o fa fu ngai o skalia mangi sila o lo ia ile ku langa
Ia e pio se vai la au ka ua lea e mo mori aku I mau ngasi mo ka malawa o aina. Whaafitai. O re ki mai ma le whaupuanga ni ia ko anga e whaunga kua la au whaakula inga e fo mai. A ka mai e awala mai le mana o ka kua di kaola mo ka kuka maa o le langi. Nādi. Ia o pia singa o whaasua aku lea Ia. I lau whikarenga po mia ia po o lau whianga foi mai awa. Ia. O puka ulangi e whenga kāunga ngā ea e mai tui fo I ai sisi. Ia, o ia, tasi ai fo ire, sau no? Ia, o le li o le kue. Ia, a pa u fo I le vau sāo kui whiki. Ia, e whenga kā o le vau o le kama e whenga kā e sāo wā koe. O le mua au whale. Ia, i kano whai. Ia, tasi ia ai fo I sau noanga I lau whionga msoe e matua. E mua lava e pei lava na utala no fo e na pō. Momoli e tuale nganga whaafitai tele ia au tauta māmata tua. Ia, o tūtau langi lava e o i elpo kalam. A o le tā ua lea. O le amai ala au tautou whāma la au tau whaautanga. Whaafafonga sā mua o le ale mata upu. O le tā ua nana. Le voi lau a mai lau fina ngalo momoli o lo whaanga mori pō, mori tua fine peleina. Valu sifuru mon tuptau sang. Ola, sorry. Ia vi ia le tua le soi fua manu ia. O fo o I le wa tātou malama le fo le tusi. O le ava I mātua. E wha le vai le soi fua ma le olang. E le ngata I lalo nei. O le to soi fua I tua atu o le tuunga mau. Ia ma lo wha aftai masoi. O la fo e wha fonga marika ko ngu ia sau. Ia u te ilo o lau sau noanga lea po o ai lava se a sau o lo wha ta o tolia. I le whale efu mo le apurusi o tō whanga marisi inga tā o le tino. Ia. Lea ua alofa atu le matua. Ia ti o tō malawa tātou nu. Au le a wha solo pere tātou po kalame, ai momoli atu whaaftai tele masoi, whaaftai fo ilo lango mali tātou po kalame. Ia o lea ua e tala malai. E lola le whaatali nisi e wala au mai. Ia whaamanuia le po, ma whaafonga mai pe o lefta, a mata tātou po kalame. Ai alofa te lea tu ma ua ma lau tō lua ma le whanau mo o le tama. Ia, soifua ia. Soifua ia, mai manguia le pō. Ia, wale li, whaaftai. Ia, whaate fua. Ia. Hello, mo tātou le tātou Facebook. Ia, pefo le naf o tau mwhai whaamatale le amatanga. O le privilege umai o le wala au mai o le kola ma le tala noa ma le pōkalami. Ma tātou live music. O lo ilunga umar tātou YouTube. Neu te vai atu le fasili mai tātou pā anga tō tino o I lātou e lango le tātou pōkalami. Ia, o le vaenga nana, pe o le mena le tau fasili mai ai. Po ele o maua le leo, ele o mua. Na o lunga le tātou YouTube po lo o maua le. Le vaenga leo le tala noa. Ia ai maua le whaafonga le atu nu uma tātou pā anga. Ia lona winga la a whai e tau te so mai mo mai. I lunga o le tātou YouTube channel, tamba o le vausa. Ia na tātou maua umai lo leo le vaenga lea. E isi tua fine ia kalameli ia e moise le uso wa mangalo tini ia uling. Ma o tau uma le whamai e le la longa. Ia o le winga le na. E le maua le audio I lunga o le tātou Facebook channels. Se I vanga na lunga o le tātou YouTube. Ia e maua le full service a toa lava o tātou pōkalame. E mwhaena e vili mai le messenger. Nono winga. E te vili mai le messenger. A lai te ilunga o tātou YouTube. E winga lai mawhaintala noa na o tā ua pe a whai o le alawai I le Facebook. E mawhaintala noa e whaafonga mai o ulangona. O le tātou au pōkalame atoa. E le langona lai la tau le kola. So our friends and families in our Facebook, I'm very sorry. Ono le audios le alua ngai lungo le tātou YouTube. O le privilege la ngai lungo le tātou YouTube. E live le tātou music, e te whaafonga le lei, live le tātou noanga, ma le talkback show, e manino o le Facebook. E le mwhailang tau langona mai le wala au le kola. Ia, na iau tua whaafine fo I mana iau uso, mana iau tamā. Tātou pā anga tō tino. Ia, e pia o le vaenga nā le lawa e whaamatala pia I le amatanga o le tātou pōkalam. Ina ia manino le lei. Se o lava na tātou māsani. E alu lo tātou lai. Ia lono winga o le tā uala.
o lo su mai lungo le tato YouTube. Le ua mkwa iko kele ale wa sau lungo o le YouTube. Wai maua mai lo la wha manianga ia o tato pese live o le call me o le tangata e wha fonga i. And so forth. Ia ai malolo mafuta mai atonu na ua manino mai le vaenga lea i le tato au wha fonga mai lungo o le tato Facebook. Ia ai a kakalo la pese. Ia no ulo folo le ku ilunga le leo le computer. Ia ina ia mawhaina maua me tātou o e le mawhaina o mai i lunga o le tātou YouTube. Pe o le mena le tau te maua mai ai lo uleo, tau maua mai pespesenga, ona o leo ki ki i lunga. Otherwise, o le YouTube palo i le tātou full service atoa. Ia ai manuia le tātou po. Iri kai ia kako po. Kako e vai vanga lea ona i te lea tātou pespesenga. Ia telefo ia lo faanga mo i lātou. Oe o mawhai o na pale malinia fiafi. Awa o lea futa ato e tatala lea o le tātou pōkalame lea. O lea sia singa i mautanga singas. Ia ea ua lofa atu ai. Ia o lea walala lea a whai te mana oi. Lea mo i la tau lunga o le tātou YouTube. Oe sa wha fonga mai le mātala noanga ma le fionga i amsoi. Ia mo moli mai ono lofa anga mo son tio fine. Ia ma le whanau sa si ngase mai neini sila. Ia o lo ufaso solomonia. Ia le ngata fo lea. Ia o ai lava le asau o lai whaalongolongo mai lunga o le YouTube. Ia ngā umoni kolo whaangor ko inga mo oko. Ia ai whapena le nganga. Ia o le mea lea. Ia o le aka ko mana tua e sauru wala o le utatou o mai i whale mai le. I sa vai ako uma. O le atatou se e mai la i. O le au susu al tatou pese le whaatalofa to tatou pōkalami. Mai whale mai mai le saua ngai kua. Po le ale ma mao kua. Kau dia pi e la kamai le alu sa wa ilo le alu kua. Kua. Oe la whei kamai au kua. Ole au kua e sau mai kua. Ia ai senta mai i whea. E di tātou whale mai tele i mato tua. Ia le mele, ia ole pese lea. Ia e au alofa to tātou po kalame. Mo le au te tele lava oi. Le au te tele o podu. Le ali e le atua e le fai mea e ma fai au galu e ga e le lei ma to te o foai le tupu o le au pai e le tupu e o lai e tonu mau a mau sali o au mana e fai e o mai
Ia le nā. Ia o le whaafeiloa ia tula le nā i te tātou motu tele se la whai. I maota ngase mala volo ia whaapea fo te tātou motu i upolu. Ia i ngase uma, i maota ngase umolo iai. Ia la tātou whaso solo loa ia fioanga. Ia manu. Ia ma i lātou o mawhaianga o mawhauwhau ina o lātou suaf. Ia o ngā whamalulua koe le pa whai wae. O te re lopo o ila ngase le taimi nei tau fioanga. Ia o le whaasolo mai o ile tua sau. Ia o lo whaanga mori po pes bonsi o mātou tina. Po o le mātou anti ia ai ulu. Ai ulu masoe. Ia ua iwas furu mani toru tau sanga o le lo matua. Ia anti, ia lo fatele atu mo oe. Kele o malamalama mai po kalame lea na ua lewa na whailau malolonga. Nai whaalongolongo mai suni ula ma valelia ma le whanau ma saitu mo tā ma ilatou. Ia whaao o atolo whaanga ma ua ma le whanau i nei. Ia ma le por kalame le nei le tamo le vausa. Ia te oe anti. Ia ieleanga le lei ma whaamunianga le tua ma ia whao popo pea lau soifua au auna. Ia awale tau tuaina o le tua manona fina ngalo. Ia ma so o se tangata e ala i la uta talo. Tai tele mo au whaamunianga mo mātou whanau. So o se teime o atu ai te whaamanuia. Mai mātou tele māsarsalu. Ia vi ia le tua. Ia te talo i le tua e leo ato o toa lau malosi le tino. O ua ao e leo malosi. O lau mawhau ma le ato o toa malosi ole. O lau sila ma me oma. Ia vi ia i la vale tua. 93 years old. Whaftai le tua lo e mawana na mea lofa. Ia. Ia o lo whaangana po kalame mo oe anti. Ia ai le ngata i lea. Ia po ai lava se a sau. Po fea se meo ka se solo ai se a sau. Po Samoa, po Australia, po Amerika, po Ngisila, po Ia momoli atu o lo whaanga o le po kalame. Whai o lo maua o tau le. I ngase o le tino, ia lea ua momoli atu o lo whaanga o le fionga i amsoe. Ia ua momoli atu fo i o lo whaanga o le tātou po kalame mo o tau. Ia ua o tau masani fo i a. Ia masela wa ia o tau mātutua. Ia masangana kwa kohewa. Ia momoli atu o lo whaanga o le tātou po kalame. Mai o le tino o le umawai. O le upamoni. A tātou le o i le tua. Ia ele aise si whaamalo si tino. Ma le pau fo i leo le sos. Tātou te lafua i ei taimi o whaingata. E sani na utala noa i la upor kalame lea mai le amatanga. Ia ua whaila si lewa na motu. Sani na utala noa i upu whaapenei. O le tele o tau mātutua. Mai la tau fo i pe talavou. Ua matua so i fua wailunga ko leongo se furu fits fulu. Na umi na mamaua i ngase o le tino. Ai mea o le tino po o mea wha le lalolangi o loo tau pe upe pea ma pipi i ai. Taipei o mea i o matai o ainga. Mea o wha lave. Popole i ai mai. Popole i mea o le ainga. Popole i mea wha le loku. Popole i mea wha le nu. O mea po vaenga ia o te tala no so o pe ia ia upo kalame. O lona wha manu po ia o tau i mai o le tino. O le te talo ale po kalame. Tia i umaloa ngā mea. Ave ese umaloa ngā mea. Lono ingo le tala. O lo iai whanau manisi o le ainga. O ifola koe wa ai mea ngā. O tātou ala ngona lava ua mai ale tino. Tu ese uma mea na. Awara tau fio ale mea ngā e ti ngā lava na. O fio sa ili fofo. Fio e avele fale mai. Ele maua le mapusang. Onga ola ea ka o fio mea ngā peo na uta ua. E pi ia mau o maua meo matai o ainga. O mea na whaale lalolangi. Ele ai se au ngā. Le awa uta uatu. Ele au ngā. E ana uma losi e ta uatu ma fautu atu. Ma tua lalo atu i mea na lalolangi. Ona o le fionga le tua. O mea umana. E ngata i lunga o le tunga mauma le o langa nei tātou te soifua mo tātou wolai.
E le mawhai e mea ia o le lalolangi. E le mawhai e se matai o le tangata. Pe whai mai o le tupo sa moa. Pe whai mai o le whaila unga o le nu. Pe whai mai o le tupo o le nu. E le mawhai e mea ia wha le lalolangi. O na mamori tātou tua atu le tunga mau. So le mela na leina u wha malosi pea. O a mea o le olanga. O lo o tātou ka upe ai ma wha akele ai lo ngasi. Maua lo tātou i mai o le tino. Tu ese umalo mea ngā a. Awa ese. Awa fui tātou te papole iei po o ia awa ese iei. Nei e sauar tangata fo i laif muli mai tua. Tangata wa tō fia e lea tua. Ia, e hendo ina mea tō ainga. A whai o lea e tau wata tau mātutua ma wha msinonga mai. Tia i umanga mea. Awa e te le alu ma le pala, i le pala tu lau. Tātou te le o i le pala. Mani o tātou pa ia, mani o kākou makai, mani o kākou whaife au, mani o kākou wā. Le ai. Tātou te o ana o tātou, e fo i le mānawa le tua, ai whaataritari tātou, i le pala, i le aso muli. O le aso lea. O le aso le whamai, e ili mai ai le pū o le tua, ma le leo le Angling City. Ona mua lea, ona toi tutu mai e oa. Toi tutu mai e ua whioti. E le oi lātou umala o e ua mariliu. Nā oi lātou o e o whioti o i le alii. Watasi le vaenga o le avise se tangata whai mai. O le whai mai whioti mua mai e whioki. E le tutu mai e whioki. Nā oi lātou o e whai alifina ngalo le tua. O da tau nai mua tutu mai. I o le wha amalo si au nā mo tātou mātutua. Ia, pōrau tala vau. E le eise au ngā tātou ke kā upe i fua. Ma tā ofi fua mea ia wha ale anga nuu ma mea wha ale loku ma mea Tā pena le tangata, tā pena lo fina ngalo mo tātou loto. Pea o le taimi wa wa aia kua. Ua o mai ale mai o le tino. E le eise tātou me mawai. O mea ia o matai. O mea ia o tofi le lalangi. O mea e temporary. O mea e le tū mau. E umaki a i le lalangi. E kako o Ia o le wha amarisi au ngā mo. A whaila o nai te tāu fiofi lava o le tamā martina i mea le lalangi. Kia i umanga mea e le whaolai nai oi. Ai maa whau le mea whaolai nai oi. Pe a o mai le aso e wala au le tua ia oi. E ia i le malo si anga e te tua ato le tunga mau. E ala le lo so i fua. Au auna i le tua. Tatalo i le tua mau siu sta i le tua. E a mana i e fo tātou i le tua. E ala nā wha malosi. E o se wha malosi nā mo tātou. E a o wa uma le fia o ngā sau. Fa solo mai ngā le whai tūle o a opo saua i le mato i tū malo. O mai lo i sāfune. I o sāfune nai tō tele a ingo o ai foi nei. O le tamao lo tō lua. Le au pa i au le au waele, le au whamui ngā, o le au i lātou umala. E o ai foi nisi o tau o lo o maua i mawhatianga o tino. Ia anga le leile tua. Nai mātua o lo ua si inga tā o lātou ngase. E le ai ase sōs tātou te o iai. Wana o le atua mana na wha malolonga. A whai e tali le atua e toi tūla i maamo le avenga maave. Vi ia le atua. Ai a whai foi e le ai. E vi ia le atua. Awane i ngalo i ai tātou. Pe tali mai o tātou te talo. Pe le tali mai. E pule le atua. Ai awane o tātou whaitio. Awane o tātou māsar salo. Ua le tali mai le atua i a tātou te talo. E iei le siu ngā li e toa anga i le lotu. Ko anga o kanka le loku. E le loku koi kiki a whai e loku aso e oa. Ana iei le mea na tupu ai. Na iei le whaafita au ni na tupu ai. Lafo loe le whawhinge le upa mai. O le nei fo i atua le lope eisi atua ua le kali mai le la tārsanga na whai. Aua lavani o tātou manatu whapena. Awa o le taimi tātou te manatu i whapena. Lona winga. Wo tātou whai i le atua, malona mana, malona malosi. A tātou manatua, ma tātou malama le lei e pule au le atua. Pa war tātou me whai. O le tātou ono sai. Tātou tū mau i le atua le talo. Tātou maua le ono sai, ma tātou whatatati.
Wa pe lava no tau masani o tātou talinga i whaalongo i upo, a whaife au. E leo tatalo o mai tali mai le tua. Le ai. E ele stangata e tatalo whaafia se fun kakaro, e le tali mai le tua. E iei tof te fonga o lo iei tua ato nā wha mue. O le mea tā ua i a tātou tau napa iei. Aua ne o tātou whesilingia, pe iei se tua, pe le ai. Ia, o le wha malosi nā mo tātou. O tātou o mai i pito nu u lea malafio anga o sāfune. Ia, la kako mei atu i tātou pese. Ia, e to vaha i fo i ma. Moli e tuai lo wha anga tātou po kalame i mo i lātou umale ua tā uatu.
Ia le nā. Na ua toi o so mele second version na o le pese le nā. Pē tausia I tātou Iesu. O le pese le nā ia vatua ia te oe. Tua asina sina ma tātou uma o lo maua I mai o te tino po ngāsingase. E vatua ia te oe le guarantee po le wha mao ni anga. O upo le pese le nā. E tausi tātou Iesu. A whai tātou te si mai a Iesu. E tausi tātou Iesu. Ai a whai, sei o tala no le vale. Ai a whai tātou te whaalango lango I mea ia o taula sea. O le taula sea leo te whia whaasoa tiai. Sa au whaasoa I fo ila matanga. O le tele o nisi o tātou ainga. Tātou te suru whai le whale mai. Tātou suru whai le atua, whaatangisia na whaamalolonga. E alua luava ai aku. Ua whaale tonu kua le mai. O le a whai atua le mai. Te ia lea ua tuu atoa le si mai I le atua, ma le oe wa ili fō mai. Ai si mai loa I fō mai whaakaulaiku. Wa vaenga uma ia e a fia li tātou pōr kalame lea. E tala noa I li tātou pōr kalame. Ona e lalo uma o le vaenga lea. O le asia singa I lātou I mautanga singase. Ma vatua le wha malosi ia te oe. Ia ma vatua I fo I le wha malosi ma le tu alalo. Le tā ua o le mea lea. O le tātou wō I le atua ma le wha maoni. Ma le tā ua o le mea lea. O le tātou wō I fo mai wha te moni. Ia tonu nai tau te wha fonga mai. E tātou te o tātou wōa I le atua. Ke ia ua kākou koe wha sipa I le sipiko. Kākou si I mai lo lea I mo meo taula sea fo wha kaula iku. Sa moa e malau wha fonga. E le taua o ia e le pōr kalame o tau mātutua. Ioi. E malama le tātou wā. Ai o le so soni ma le tua lalo le pōr kalame mo oe. A o maua lo soifua ma e whaafonga mai le tana no aktu le tātou pōr kalame I le pōre nei. A whai o lea e si mai oe I fofo wha taula itu. O le whautuanga le pōr kalame. O ese mai ngā mea. Ka ko uia ka ku au a inga ia e ka ke ave mātua I oi mo fofa kaulaiku. Ave ese mai ngā mea. Auange I se e kia ka kou I le mele wha mai se ngā malosi ai mai ai ngā okusu e le whai pelesu. O ese mai mea wha taulaitu. O ese mai mea nā le ti Apollo. Auane I wha se se ina ma wha vaivaina I tātou. I le manatu o le tali mai le tua. O le mea nai alaina tu o vano le tua. E le malamalama tātou le fina ngalo le tua. A e tusa ma le tātou whaitau le fio ngā le tua. Tasi le na vaenga e tu umia I le tua e le tali mai au te talo. O la esi le sila mai fufonga o le tua. E wha loto lua le tangata o lo maua le mai. E wha loto lua le au ainga o lo tausia le mai. E ie le manatu foi le kaku wo mua le fale mai pe ale ai kaku wo ave le fa kaula iku manatua o le mai ai o le fale mai e suru fa ai e o mai fa tanga ele tua le mena le fale mai tātou te si mai ai alu tonga fitinga limta mai tai fo mai wo le ai awane ngalo lai ta ia ile tua tātou te wha moe ai. Asa ili la ile tua o si linga tali seu o le tali mai. So be it. E siri ai lava a le tali mai le tua. E ona pule ale o le tua. Mana tua. E le ai sesi ma losi lunga atu e pule le soifua ma le ola. Wana o le tua. O le ki Apollo, nganga sau ar ti a whamai upo le whianga le tu. O le ki Apollo, wo whea lorua I pei o le leonga whe ai vo le sua sesi ai tulo wa upuna le whianga le tu. E nā ona sau o le ki Apollo e whasioti le nganga o le tangata mwhaleanga. A o le tua na te whaola ina le nganga o le tangata. O le mea la lea, aua tātou te popole le tangata e whasioti le tino.
a ia tātou popole, i le malosi anga e fasioti le nganga oi, na o le atua i le malosi lena. So le mela leo la ufautuanga malosi le nei po le wato e avatu uma fa malosi au le taimina a matai pokala. Tātou alo mamao mātua maainga. Tātou alo mamao ma le mea leo e ave i fofofa taula itu. Mo meo kaula sea fa pena. Se vanga nā le tangata e nate le loa le atua. Taimi maaso le vavau o Samoa. Ia ngā ole e whaimenga. Ai a whai mai o leo tātou lau i vilo o Samoa. Wao Samoa le tala lelei. Lala mea lainko wofu e ave mātua makako mai whakaula iku. E le ai se au auna i ni atua se lua. It's either you serve Satan or you serve God fully. So manatu na e fautuaina matua lalo tia autou. O ko ia whangau lea e kalangoa i mea ia aver ko inga le fōlea. Aver le whaipele ka umaipo le a. E o tātou alo ese le mena. Io. Ai a whaitou te o e whaimeanga. E si le lale ao umau tau tuspa ia. A fio ngā le tua ngā le koufale. E ngā velo le kiai. Ai sea. Lea le mea lai nau ule fio ngā le tua. Ai ko oi ai kaula sea. Fofofa taula itu. Tala moni leo te whai atu. Ore kele whai o whai whe au. Tu loua. Tele whai o whai whe au. E oi ke mongi. E oi fo mai wha ke mongi ia. Tele whai o isi whai whe au. O tangata i whai whe au. Ai a te tele mai o tino na o lea e. Na o lea sa ili whoi o whai pele mo meo whakaula iku. Ai sea. Le maa la malamala i eto i ngā mea whapea. Ai a whao nai maua lau so i fua mai whaafonga mai le tana noa tu le tātou pokalame. A nai ai lau tuspa ia i lungo le whaka o ngai pe fua i lungo le sefe. Po where mea la e masai sai soloi. To e mai a lau tuspa ia te tango e to e su e le leima e whaitau i ai. Awa o lau whaitau i le whio ngā le tua. O le tātou tala noa mai lea le tua ia i tātou. Sino mai o tātou wala, poto i tātou i lana whio. A le tātou te talo, o le tātou tatana noa atu nā i le atu. E le eisa o tofi whaiwhe au, e le o au fōsa whaiwhe au, e le eisa o tofi le e kālesia. A o tātou uma o tangata e sa ili le atu. So a tātou sa ili la i le atu, tātou te iloa ai au wala le atu. Tātou te leo Yesu e meo whaipele, mo meo fofofa ke mongi, fofofa ki a polo. Tātou fo ia whaia ko i ngā fofo ia. O te tautau o ese mai ngā mea. Tauna tau o ese mai ngā ko i ngā mea whapenga. O le tau whaia o le mea le ki a polo. Ai tau le whaia le fina ngalo le tua. E le ia se si ta unga e tau le pokalame le mena. O ko ue whaia mea o vai kaparu mama me o mawhaki a polo. O mea nā o soro vavau. Mea nā sa whaia sa moa. A ole ia o maritala lelei. O le fasili a o e lea whaia le fofo. La le mea lainga e kango tuspa ia mai whaitau. Pe a wheo ngai ke whaia mea ngā. Nai te whaia vai ngai ka palu oitangat. O lea le sosu mo le atoanga. O mai tuspa ia mea na. Nai wha manino mai tuspa ia. Eoi. E lua mea o lau tautua mai au auna i le atua. Ia, po lo serve le ti Apollo, mana mai le fa se sei nai le lololangi. Aua ne ngalo. E iai le aso e fa masino ina ai tātou uma. Ia, na ore tua lalona. A whaila ke la koe te tūlu mo le tua se fa taita inga. A whaila le aelua koe tūlu mo le tua. O la lau me sa whai. O le sa palua ua ia kawai ei au mai ia o le whamariki a polo Mana tua ei tangata ia e tala noa le whio ngā le tua. Tangata e le maua se whaalua. Tangata e le mawhaina toi te tūmai. Oi tangata na. Tangata a mio le ananga. Tangata whaisio tangata. Tangata e whaiau mea whaati a polo. Tangata na hele toi mausia wanoa. A umale lalolangi nei. Ma umatua ia. E leo se upo le whai pōl kalami. O upu nānai au mai le whio ngā le tua. Ea o le wha malu si au no mā tātou.
mai se ana i o tātou ta māma tina mātutua. Ai mai se la o tau nei whanau, whautua ina o tau o whanau o tangata mātutua ia wa mama. I o tau alo sā ma le mea ngā o le kalangoa kua kanga kai ave tau mātua i whaakaula sea. Le aua tātou te whaia mea ti aporo. Whai mea le atua, o a mea le atua. Tuli vai i le atua, a whai e tele maala malama tu lau, pe ona whai atua ue le inga u kofai whi au. Ai mea alofa le atua o te whaasoa ti a oe. A whai o tau si mai e le tali le atua. E iei le mea tali le atua. E tali mai le atua e mole meo le fi o le salamo ma le whamaoni. E tali mai le atua mole meo le angaponi ma le whamaoni. O le ale angaponi. O le angaponi mole meo le luas furfai tula. E le aise ai, le aise ainu. E le o le tua inga anapongi le whai mai tai a whaso. E le o le tua inga anapongi le whai mai e anapongi ai oni e le aia mea ia meat. Ai whala au. O le mea ta o le angaponi 24 hours. Le aise meat, le aise vai e le tino. O le tasi le aso. A tonu e peona o whea te o le mea nai whai tau le tu. A le tasi le aso e le lava. Lua tolu aso. Ia leo o whea tu le lu ina. A whai ua wa ai atua i lo matua mana tua ina wa. Ana pongi le ainga. Ana pongi le whanau. Whaasau sacrifice for 72 hours. Tolu aso a toa. Po au. Fitus fululua i tūla. Le aise ai, le aise inu, tuli vai, tangi i le atua e. A mailang wha malolo. Ai le wha peanga ngā waku a voi, le wha pe i o le ai te talo i le atua, ai le tari mai. E le ai, e le... Nao la watu isi mea nā mone mea alofa le atua mo outou. E le aise si mea e tali le atua mo le anapongi e whaia ma le wha maoni. Ao voi lana whaatu la i le tau ona pongi. Fesiri uma i tangata o le ainga. O le tangata ma whai na whai le mea lea. Le lei. Ao le tangata e le ma whai na tau sisi le pongi, le ana pongi toru aso. E oso le fia ai mai vai. A vese. Tangata na e le tauna iai le li o lea. So pe to se fulu le ainga, ai na to toru ma whai le ana pongi. O le mea ta ua na tangata, na ngai sila le tua le tangata. Mana tua fole au tau a kitiona. O le ale tala na whai le tua. A vese le si to fia afe ngai ko kere. Whea kitiona, ko kere le a whamai le tua. A vese le si vai. A vese. O le ale tali na whai le tua a kitiona. Na ila tau o e inu eto. Kanga e tau inga le tau. Whape nā le tau whai longa le melo le anapongi. E le tā ua leo mai umo le ainga tō. Tele ai pala ai e whaingo fia na. O na vai o la tau loto le melo le fia ai fia inga. Mana tua o le tolu wha lima, e luas furu aso e le ai eri tangata mo le meo le wha lainga. To ai loa le ua tau infect lona tino i se mai. Ai mo le meo le anapongi is one of the healthiest thing. E lose weight, e le lei ele mafau, e le lei a tolu tino. So le tolu aso is nothing. Tolu aso e leo se mea e le oki e ses. So enga wha scientist. Se fulu lima le luas fulu aso e le ai eri tangata i se mea ai. To ai loa le e saunga le mua e le whapele. Ia o lau whamalo sina mo tātou. Wa umana tua le teiminei. Pe a whai wa amata na tau mumu au tau si mai. Wa fiua e te talo e le ia le nā. O te talo uma e le tali mai e le tua. Le ai. A tau whataitai la amata le toru aso na pongi. Le aise inu. Ia na tau tofu ele iei pe tali mai le tua pe le ai. E le tā ua le ainga uma, tā ua na ui la tau e mawhai. O na iei le loto e whai mea le. O na tali mai le tua. Ia, ala whaasoro tātou pōkalame, le si tātou pese le. Ia, tātou whaasoro tu le nisi o fia angama, nei o tātou tau ainga.
malosi o le tawai mai le vavau I le whavavau tu maue o le papai hele Ia le nā, ia. Tasi le nā pese wha marisi au. O le atua ia o le wawau nā te mau lava I tātou. Pea whai tātou te muli le atua ma tātou tū mau. Ia, tātou whaasolo mai I whale mai umai le whai tūlangi le aluifoi o le tūo. Oi, le tū sālenga. Whaasolo I fo I o sātu paitea, whaasolo ai o I tānga, ia o le tū umala o palauri. Se I o I le whaasare le anga. Ia, mā lor so I fuamunia. O tau olo whea ngai mamai ma ti ngā o le tino, ia. Au olo whātu tātou pō kalame mo o tau. I ulawa na ua tū newa le fiafi, au te manatu.
Ia o lo ia ila vanai ma tu tausi o lo o alala pea. Ia, ina nei taimi. Te le o tātou ele o mau se toa. Wa o taimi a o le pō. E le mau a le toa o mene o mai. Ia, au alo fatu tātou pō kalame. Ia, nai pesenga ia, ia, mo o tau. Mai u por pesele. O le pesele ale e whakasa. O Yesu, o lau toto e mangalo i tātou. Malo la val fa le fonga le tatou po kala me ala i tatou pespesenga. Pe fona tala no atu. Po le ale malo losi o upo le tangata. E le mawhaina maua le malo losi o le mole pese. E mole maia le fe au. E maisi ona na wha malo longa mo tatou. Ale pese o le silin te taua. Ea. E wha pena ona pa i mai ele vai la au. I taimi tatou te mawhatia. Ia e maisi na i o tatou tua Ia e vai atu o le ua afaris fulma le tasi nei. Lona winga o afaris fulma le lua i sa moali.
Nono winga lewa e ile mafaufaunga le Port Kalame. Taro sia ile lo fole tua ile nas faraile o pe ao tia ilo tau se fumo de tatu ngol. No winga te tauna amata vave le tatu Port Kalame. E na ia mafaila na maua uma ia tūlanga i de taimi, fua de taimi. Wa o te lo Amerika ia la uko kiki au. Ia Australia le fio lola Australia wa ke lope la le i tate fut. Ia o Samoa. Pe ona message mai si o to tele na yo la tu ai ngol o fa fong forma. Ia e fa yaso le tu. Ele fa pela ta tu ta kau fa pepe ia ngai po o le meta ua o le fa tai le tu. O to e maua le vanoi te tala le tatu po Kalame le ma fa awa i pe. Po as for ile o le asia singa i mau tanga singasi. Ia ma watu fo se vai malu mo i la tu. Ala i tatu pespesenga. Au le ifa mutaina la tatu po. O peo na tā ua, na uta ua. O le tā ua o le weekend nei, mō le au kerusiano. E le tā ua i tangata e le un kerusiano, peo musalemi ma. Ai le e ka lena lava ia alfa e ka le sia kerusiano. Pei fo sia mātou e ka le sia. E tā ua le weekend nei, awa e le ngata o tae aolo sa pati o le tua. Ai o le aso sa, o le aso le e wha manatu ai le mātou i kālesia, le tausa minga o le aso le o le Pentecost. But the day or the feast of Pentecost, o le aso le Pentecost o le aso sa, ia ma o le lai e wha manatu fo le tō tele o tātou i kālesia. O le aso Pentecost, o le a le aso lea, o le tā ua o le aso lea, na maliu wari tātou li whaola ma toi fo iatu i le langi lon ta maa. Talu ona toi tū. Ai awina maile fisoswani mo le tangata. Awina maile nganga pa ia. Ia mai o le asafo lea e whaitau iei nisi o kālesia. O i a mata maiele kālesia Pentecost. Ia o le aso lea. Na lilingi maiele nganga pa ia o le tua. Ia ma maielo na fisoswani. E tauto o luaile tangata ola. A mata mari taimine na. Nono winga e whaafitai le tua o mailo na nganga pa ia mai lava ili nā taimi se ia o maile nei taimi. Tātou te whaafitai na olea mailo sosangi. A o tua atu o le nā se ia a maka mai a kama eva. E leisi a nganga pa ia na fisosani i latou. Me whaanga fwina e lainga wheu ma le whaalolongo tangata i le tua. Ona e leisi a nganga pa isa fisosani. A tātou vai taimine nei mai lava le taimi le amatanga i le au soo. Ma le mea na tupu i lau ele o pete le ema po o le lau ele o isa la edu. E o ma le taimine nei. O le awa i eile nganga pa i e sosiani tātou. Ai pe tau solo mua la tūpulanga le vai taimine. Matua le ola pe o winga o le nganga pa i. E atangia mai ai. E le o yeisi nganga pa i e winga o tātou tangata. Ia ma tātou uma. So se wha manatu mō tātou. A whai o le aso sae wha manatu o le Pentecost. O le tāua o le Pentecost. O le lilingi mai leo le nganga pa ia o le tua. I lunga o le au apostolo. Ma i lātou uma sai ai. Ano no winga la o le tāua la lea. Ia e tāua la aso e lua o le weekend nei a mātou. Lono winga o le weekend umane nei la mātou e kālesia. E lea ia mani me whai e mātou. Wa o tae ao lona sa pati pa ia, e le ini ngā luenga e whai ai. O le aso whai lao le Pentecost, e tausia e pei lava o le sa pati, a wa aso ia o lo whai mere fio ngā le tua. E tausi wha sa pati. E le whai ai ni whi au mani ngā luenga, e tāpua i mai lava i le tua i le tae ao. Se ia o na ngoto le la. Ia na umale, lona winga, nei weekend atua. E le ai ma se whi au wha le tino hoi le wha tino e mātou. E le pe o le mesa iai e o le lotu le sto na i po le sāpati. I no lo le sa whai au ngā luenga me whaaspa pēna. Pe i foi o tau. E whai au ngā luenga i le sto na i. A o le sa i no lo le lotu. Ia o le vaenga la na tā uani nei weekend le mātou i kālesia. Ia o te lofo. Tā ua foi mo o tau. A wai wha manatu i le aso lea o le Pentecost. Ia asa mua mare au wha fonga. Tāpua inga i nei tātou mutua tausi.
Ia, o le a se tau tua ma se au nanga e le tau tamali, e le lava fo, e le, ia, peo na tana no atu ma le nganga whaaloalo. O le nei pō kalame. E lo ni pō kalame fo i wha lei tio, e tu umata manga ma ia le lei ma le a ma le a. O le pō kalame lava ua fufuina i le whai pō kalame, ina ia whai lewa henga ma se me wha atino atua i se au nanga vai. Te tonu o tātou a inga mahota malao. Mō tātou matua tausi o loo whea ngai, ma whainga tāo mai o le tino le nei o langa. Ia maso o stangata lava e a fia i mai o le tino. Wai foi taimi o ke mai ia uia. Ia, o le mea langa, e mana o mia mō pespesenga voi. Tātou te toi mau wale malos. Ia, e pōtore tau taisi se le atu le ama. Le a foi se tana no atu o le tau tamali i lau whaafonga. Ia, tātou la fua inu le aina. Ia ai momoli atu le whaafitai te le lava marita ele o le loto ma le anganga. La autou langolango, la autou share, subscribe, o le like ma le komengi. Ia o lo sirisila le tu e la autou sosani ma le langolango. Wa o le tāua o mea ia. E ilo ai la autou langolango. Ia, maise o le whaatupula ia i pea. O paanga le tātou pōkala me ala le lau subscribe tātou YouTube. Ia mai share. Ina i o woma tātou paanga. Ele, o le upoilele, ele I fausia lo mai se aso stasi. It takes time me grow, wise me fau amata. Ia e whaalangolango la vai, ile mamalo le tātou nu ele whaamaro sia fo. O le me pule I arta ngata o lungo social media. Ia au se au nanga ngata moa mai se o tātou paanga. Ia tātou te talo. Toi mo fuisi maftanga le pōtai au. Ia ma whaau I lava tātou pōkalame, ai mo nei pō. Ia mo moli atu lo whaanga o nei la vea mo le pō kalame o le whaasoa wāre tā mo le wausa. Ia maasia singa o maota ngase malawa ma te tonu o tātou ai. Ia whaasoi fuia le pō.